السلام عليكم. غادي نديرو ان شاء الله اول درس يعني premier cours à distance. Bon, le titre du cours les mouvements des satellites et des planètes. Bon, la première question est quelle est la différence entre les satellites et les planètes? Bon, les planètes sont ceux qui tournent autour du centre du soleil. Bon, les planètes sont ceux qui tournent autour de la soleil. يعني donc الكواكب هم الذين يدورون حول الشمس. Bon, et les satellites sont ceux qui tournent autour de la Terre. يعني les satellites tournent autour de la Terre et les planètes tournent autour de la soleil. Bon, c'est ça la différence entre les satellites et les planètes. Bon, le grand 1, les lois de Kepler. Bon, غادي نشوفوا هنا 3 lois de Kepler. Mais قبل ما نشوفوا les 3 lois de Kepler, on va voir donc les référentiels galiléens pour étudier les mouvements des planètes et des satellites. Bon, pour étudier les mouvements des planètes et des satellites, donc le référentiel galiléen convenable pour étudier ce genre de mouvement est les référentiels héliocentriques, المرجع المركزي الشمسي et les référentiels géocentriques. Bon, le référentiel héliocentrique. Ça sert à quoi le référentiel héliocentrique? Donc, le référentiel héliocentrique, c'est un référentiel galiléen pour étudier les mouvements des planètes autour de la Soleil. Bon, donc le référentiel héliocentrique, c'est un référentiel orthonomique direct dont donc son origine est le centre de la Soleil. Et ces 3 axes orientés vers 3 étoiles fixées. Bon, المرجع المركزي الشمسي هو واحد المرجع اللي الاصل ديالو الشمسي، يعني من النوم ديالو دونك الاصل ديالو هو الشمس، ومحاوره الثلاث موجهه نحو 3 نجوم ثابته. Donc le référentiel héliocentrique, c'est un référentiel orthonomique direct dont son origine est le centre du soleil et ses 3 axes orientés vers 3 étoiles donc fixes. Bon, d'abord le référentiel héliocentrique. Bon, le référentiel géocentrique. Le référentiel géocentrique هو المرجع المركزي الأرضي. Bon, يعني من السمية ديالو كيبان لنا أن son centre est le centre de la Terre. Ça sert à quoi? Donc ça sert pour étudier les mouvements des satellites autour de la Terre. يعني كنحتاجوا هذا المرجع هذا باش ندرسوا حركة الأقمار اللي كتدور حول الأرض. Donc le référentiel géocentrique, la définition ديالو شنو هو؟ C'est un référentiel orthonomique direct dont son origine est le centre de la Terre et ces 3 axes orientés vers 3 étoiles fixes. Bon, هنا عندنا le soleil, donc هو l'origine ديال le référentiel héliocentrique. هنا عندنا la Terre, هي l'origine des référentiels géocentriques. هذا كنحتاجوه باش ندرسوا الحركه ديال الكواكب حول الشمس، هذا كنحتاجوه باش ندرسوا الحركه ديال الاقمار حول الارض. Bon, petite 2 غادي نشوفوا لي لوا دو كيبلر. Bon, on a 3 lois de Kepler. Bon, بحال كيف ما عندنا لي لوا دو نيوتن 3 لوا، عندنا كذلك 3 lois de Kepler. Bon, la première loi اللي كنسميوه la loi des orbites. اش كيقول لنا هاد لا لوا هذا؟ كيقول لنا tous les planètes qui tournent autour de la soleil son trajectoire est elliptique. يعني جميع الكواكب اللي كتدور حول الارض يعني راه المسار ديالها إهليجي. متفقين؟ المسار ديالها إهليجي وليس بدائري. Dans un référentiel héliocentrique يعني المرجع المركزي الشمسي la trajectoire كنعنيو بها كذلك l'orbital c'est le trajectoire et le trajectoire c'est l'orbital. Donc l'orbital du centre d'inertie d'une planète يعني trajectoire ديال centre d'inertie d'une planète est elliptique. ركزوا على elliptique c'est-à-dire يعني إهليج وليس donc دائري. Donc l'un de ces foyers donc est le soleil. Donc كنعرفوا بان la définition ديال l'ellipse est sous cette forme. Un de 2 foyers, le foyer F1 et le foyer F2, est caractérisé aussi par son grand axe qui est égal 2A.
اللي باغ اكزومبل بحال في لا سيركل كنقولوا لو ديامتر هو 2 ار دونك في الانجليش كنقولوا لو ديامتر اللي هو لو غون اكس ايتيغال 2 ار اي سون بتيت اكس ايتيغال ا بون لهنا لا ريلاسيون كي كاركتيريز ليليبس سي اف 1 الا كان عندنا واحد البلانيت يعني واحد البلانيت هنا دونك راه لو فوايي الاولى لا ديستونس ما بين الفوايي الاولى والبلانيت بليس لا ديستونس ما بين البلانيت والفوايي الثانيه كيساوي 2 ا يعني كيساوي سون غون اكس دي ليبس بون هذا هو دونك لا بروميير لوا اللي خصنا نعرفوه كوم سا ان التراجيكتوار ديال تو لي بلانيت كي تورن اوتور لا سولاي إليبتيك بون هادشي اللي خصنا نعرفو بون غادي نمشيو لا دوزيام لوا دي زير او لا دوزيام لوا ولا لا لوا دي زير بون وقانون المساحات بون اش كيقول لنا هاد القانون هذا بون لو سيغمون اس بي شنو هو لو سيغمون اس بي دونك سي لو سيغمون ريلي دونك لو سولاي ريليون لو سولاي اي لو بلانيت دونك هاد القطعه اللي كتربط ليا ما بين لو سولاي ولا بلانيت فالاي ديزير ايغال يعني كتكتسح بالاي كتكتسح ديزير ايغال مساحات متساويه بوندون دي ديري ايغال خلال مده زمنيه متساويه بون يعني فاش غادي يكون عندي البلانيت في دونك في هاد لو بوان هادي بي 1 دونك غادي ينتقل ليا هاد لو بوان بي 2 دونك خلال واحد المده زمنيه ديال طاتي غادي يكتسح ليا واحد المساحه اس 1 بون هنا فاش غادي يجي لهاد لا بوزيسيون اللي هو بي 3 وغادي ينتقل ليا لواحد غادي ينتقل ليا لواحد البوزيسيون اخر اللي هو بي 4 دونك خلال واحد المده دلتا تي 2 بون الا كانت عندي هنا دلتا تي 2 دلتا تي 1 كتساوي دلتا تي 2 دونك كتعني لي هنا راه اس 1 كتساوي اس 2 يعني خلال نفس المده الزمنيه كيكتسح مساحات متساويه هذا هو لا دوزيام لوا بوندون دي ديري ايغو لا سيغمون لو سيغمون اس بي دونك فالاي ديزير ايغو بوندون دي ديري ايغو دونك le segment SP qui relie ou la reliant donc le soleil et le planète et la planète donc voilà dit zéro égaux bon غادي نمشيو دابا لا troisième loi ولا la loi des périodes bon هاد la troisième loi هو اللي غادي نشوفوه ان شاء الله في لي زيكزيرسيس بالنسبه للبروميير لوا والدوزيام لوا دونك خاصكم تعرفوهم فقط ما غاديش نحتاجوهم في دي زيكزيرسيس مي هاد لا troisième loi هذا غادي نشوفوه ان شاء الله في لي زيكزيرسيس donc la troisième loi donc sont énoncés le carré de la période de révolution يعني le carré de la période de révolution يعني البيريود دونك هي المده اللي لازمه باش ينجز لي هذاك البلانيت دوره كامله donc le carré de la période de révolution est proportionnel au cube de demi grand axe يعني البيريود راها متناسبه مع النصف يعني هنا مع نصف دونك الجران اكس مع demi grand axe bon donc tel que t carré كتساوي k fois a à la puissance 3 يعني la période كتساوي واحد le k coefficient de proportionnalité fois donc a à la puissance 3 a شنو هو le demi grand axe bon تا يعني t carré يصير a à la puissance 3 est égal à k remarque بالنسبه للموفمون سيركولير هاد لا troisième loi de Kepler est aussi réalisée mais donc le cas غتولي عندنا ولا relation هي t carré sur r à la puissance 3 est égal k هما هذه لا بروميير بارتي ديال دونك هاد لو كور هذا اللي هو الموفمون دي ساتوليت اي دي بلانيت غادي نشوفوا نمروا للدوزيام بارتي ان شاء الله في فيديو ثاني